d-iṭṭɛen ar ddiyana, i tɣawsiwin i d-iṭṭɛen ar ddunit. Faraid n ṣṣalat llan 15, 14 i win yettẓallan iman-is, 15 i win yettẓallan deg tejmaɛt. Ṛebbi yenna-yaɣ-d uẓum si lefjer alma d lmeɣreb, ur d-inni deg unebdu, ur d-inni di ccetwa, wala di tefsut, wala di lexrif. Nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul: لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما. Kan d-yini Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell deg wawal-is, ad d-yini: خذوا حذركم. Nekni lukan ad yeqwi liman, lislam-nneɣ ad iṣeggem. Axaṭer d lamana, dderya-agi d lamana deg ifassen n lwaldin. Lɛaqiqa, lweqt-is ass-n wis sebɛa ayyam. Ṛebbi i d lwakil n ddin. Nekni علينا البلاغ وعلى الله الحساب. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad yesṭuqqet nniya-nneɣ, lixlaṣ-nneɣ, akk, ncallah, a ɣ-yeǧǧ i lmustawa nekni s lmacayix, lasatida-nneɣ, ad nili ɛla ḥsab akkenni i tebɣam kunwi, ncallah.